So hello guys, ito pa ang Inday Joan nyo, busy guys, feeling busy pa tayo guys. O tingnan nyo ang mukha guys. Ako early in the morning, busy-bisihan pa si Inday nyo guys. Kahit pa paano guys, sa bahay lang tayo. Good morning guys, inyo lahat pala dyan. Kahit sa bahay lang tayo guys, maglagay pala tayo ng sunblock. Kasi mainit talaga ang panahon natin guys. So, kumusta pala kayo dyan guys? How's your day? How's your sleep last night? I hope you have a good sleep last night guys. And you have a good morning today. So, si Inday Joan guys. Nako. Honestly, wala masyadong guys, walang magandang tulog si Inday Joan, kulang sa tulog ako guys. Ewan ko saan ako na-overthink, hindi naman ako nag-overthink guys. Ayun, ang tagal ko natulog kagabi, nakatulog something around 2 AM na ako nakatulog guys, 2:30. Naku, ilan na lang oras natulog ko guys. Tapos gumising din ako ng 6 o'clock at something. So nasa mga 3 to 4 hours lang ang tulog ko guys. Naku, napakaano talaga ni Inday Joan guys. Kaya I'm feeling tired. Feeling sleepy. Naku, lahat na guys ngayon. Kaya yun, I don't have a good sleep last night guys. No, yun ang update ni Sis Joan nyo. So yun lang, di bali na lang yan. Naku, ano man tong pencil ko guys, to be honestly, totoo lang, 10 peso lang to guys. Diba? Kahit gaano kulang sa tulog. Magpatawa pa rin sa inyo guys. Kung alam nyo lang to guys, I'm very honest talaga guys. O yun, tag 10 peso lang to guys, mumurahin. Oh, nako. Magkilay-kilay muna si Inday Joan guys ha. Para hindi naman tumukhang isang wakwak na buntagan. Parang mukhang guys. Nako talaga guys. Ang Inday nyo. Mukhang man pakilay-kilay pa talaga Ay, naku, kailangan may time ka talaga guys, maggawa ng kilay. Naku. Okay na yan guys. Guys, so yun lang ang update ni Sis Joan nyo guys. Napakapi-kapi pa tayo guys. Ayun, I don't have a good sleep last night. So yun, I feel sleepy today. I feel a little tired. A little tired and sleepy guys. Sa totoo lang, wala tayong ligo guys. Nabasa lang yan dito sa harap. Pero sa totoo lang, walay ligo yan si Inday Joan guys. Kulang sa tulog.